Siala anak sialau tinggalnya di dalam tanjung. Mano apa na di tanah rantau, jangan sampai lupa jo korong kampung. Ingin main korong kampung, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke, Pak. Allah di tangan anak balai, orang manggale malang di tangan anak balai. Adolah menjual larang rantau, adolah muda, adolah menjual dosana, olah dolamu mudana ona nomor laduo, olah kaset salasi, okinilah kamasuk kamang, oka nomor latigo, ora bana larang rantau, dia lah jangan,
Ora saikan besua di badan ete saratonyo apa punyo bengke. Okola balik dari sekolah mau datangi ete jo apa panuto bana kadua. O pancali apa nambah bengke pancali te adik ayah ba itu kato badan depinda to bilang lamo bana to tumpak di badan depi tadi na malam semalam itu ala lati dua badan. Nyama Oti dua la badan diri depi sekalo lalu hari siang-siangnya kalau dibilang tentunya depi bersikola la barang ke depi sekolah kini ala di gadung sekolah ba itu badan diri depi tumpak de inyo sekutiko. Oh sadang sekolahnya bantu itu indah tu bilang lama bana dopa. Oh di sinan kalau kok dipandang awak sadang di gadung sekolah pangana indah kana lain. Yo bako juo nantakana Tuhan. Tekan aja buyong alim ba itu kalau kok dipandang agak saja di badan inyo pangana kasih alim yo. Oh di sinan tinggan badan depi to japui badan si alim sadangnya ado basikola Tuhan. Oh ndak lama kita bilangkan agak di badan alim tadi lah selesainya sekolah. Oh pulang lainnya nak nyolai balik bukan katampik mandi tampik pak utang pasakambang karajo tatap. O bengke ona pa Oh sadang di jalan sadang di jalannya badan alim indak to bilang lama bana. Ndak lama ndak di jalan dek lama bakal lamoan sampai ketampe badan pak utang mai. Sampai ketampe pak utang tadinya ganti pakaian nak nyolai jo baju nang kama bengke onda ba itu kalau nang biasa. Mulai sekali bakarajo sedang karajonyo to tinggan sedang mabean onda ju. Tinggal alim di sinan to japui badan diri dengepi
Ma dijapui badan diri Depi ndak to bilang-bilang lama lah dijapui si Depi tadi ma alun Depi kok dipandang babalik Depi basikola. Tiba di rumah ya jo mandi diganti baju sekolah lalaki baju nan biasa. Keluar Depi pakai Honda kamai nyoka bajalan la rumah ete nanyo tuju ma Malah rumah etek nyo ana nyo tuju rumah etek nyo iyalah rumah di ayah ndak lama ndak di jalan sampai ke rumah badan etek. Baranti onda di lama rumah seto baranti onda di halaman onda tetaga inyo turunlah Depi dari onda. Satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe etik sekali iyalah mandi badan alim Waalaikumsalam kata mandi mencali ke labu rumah Kironyo Depi anak kang akak ma Makironyo Depi nyo anak kakak lah naik Depi sekutiko lah duduk inyo dake etek mengecek Depi sekali onde etek dengan mana yo induk di badan ambo adik dia ya badan Depi. Yo mande de inyo udah buma badan masalim ba itu kato badan inyo. Depi batanyo bake mande baduto depa etek ka Depi baca liete jo Depi jale dalim da ado di balai lasa nyolai masih di rumah manga baduto badan etek Mama ngabaduto tek badan etek anta ndak sayang do etek ke Depi anta ko ingin etek Depi mati ko ingin mati ndak ba ado tek bunuh lah ba itu sekali kato badan Depi. Depi ndak lodo berang ke etek kalau etek lah kamu bunuh Depi Depi ndak ado do kamu upe Depi ndak ado berang-berang biasa jonyo induk membayar anak biasa jonyo ba itu kato badan Depi menanga kato bantu itu menangi mande badan alim Mama nangi mande badan alim nyo ambil tangan badan Depi onde nak kandung Depi nak etek nak berang make Depi etek nak ado maraso berang nak bangi badan diri etek lejale lah nak di badan Depi etek sayang nak kebake Depi co sayang kalim cuy tujuan nak sayang ke Depi ko anak badan etek mangalo awak kakak berang tapi ba anak mangabakan ado harinya nak sekutiko datang laya badan Depi yo kakak di badan mandi ke rumah badan diri etek kok sempat Depi dake-dake juonyo atu maju anak etek acok juo datang kemari badakatan jo badan alim
Yo mungkin yo badan ayah depi tahu usia ya anak de ulah kamanakan beko bagadua ya de ngepi na Mabeko batangka beko ayah depi batangka jo mande depi de ulah badan diri kami de ulah kerajo badan alim mangko itu nyo kakak badan mande magi saran bake etek nak boleh dake alim jo depi nasib kami nak ikut contohnya kalau na nasib nak badan etek duo jo apa nyo ayah alim kurang mengake kurang makan kurang menumbuk kurang turun beko ino badan si denge pina Beko ino beko nak badan si depi de ulah bansik kami nambah dua de ulah bansik keluarga kami tahu si beko ayah depi nyo minta cara mande depi nak kasasaro ayah depi ju ayah lagae nak bantu itu marasai beko kakak mande ba itu kato badan ete Mendanga kato rupo itu menjawe badan diri depi Honde te sayang yo depi yo induk di badan depi Kok sempat tahu sienyo ayah depi dek karajo badan diri ambu Picayo latek badan diri etek kamaya si depi pai nak tinggal mande samoso orang te Nak tinggal mande tek sama seorang etek nak jangan ragu pulau picayo lah kabake depi Oh menanga katoco itu menangi mande badan alim monde nak kandung depi na Kok le ibu depi ka etek kok le sayang kabake alim gak menjarak lah depi jo alim boleh dan putih Tui banua bang aku nakkan luang Oh boleh dan putih nak bandua bako ba itu kata badaninyo Mandanga kato rupo itu ala kato badan depi onde te dangakan mana Kok jauh dari dalim di depi lah kata lo ba itu kato Oh badan lainnya Oh Tuhan Kini danganlah dietek babana-bana etek kadepi jan etek baduto juho di madai limana etek
Mandanga kato cuitu onde depi ayana ete membana na ete kadepi alim jan dicalie juona Malim jalan ari calik juo membana nak badan diri ete kato sampai sebantu itu sinan bakato badan depi o ete dengakan bana ete ba ala konan sawananyo ete bantu ndak dulu mudoro lu ma bantu ragai bantu iku ete ma ba ete ko ba itu sekali kato depi di madalim te ana ete age lurui depi batanganyo te Magi lurui late depi batanyo ete jan baduto juo jan ete bacalie ba itu kato badaninyo mamandanga kato itu baru menjawe mandi alim dari dulu nak sampai sekarang karajonyo indak kabaruba balik sekolah badan alim ninyo mambengke tampe pa utang na Yo inyo mambengke tampe pa utang mandanga katoco itu barangke badannya adiri depi turun lainnya dari rumah taruh honda di halaman menuju bengke pasaka Bang menuju bengke pautang sedangnya di ate honda juo ndak lama ndak di bajalan latibo tampe bengke pautang nampak alim mabiano honda nampak alimnya ama bean onda nyobaranti onda di laman bengke Osato baranti onda di halaman bengke mencali badan diri alim tasiro darah di dado perasaan dalam malai nampaknya orang ate onda kira si depi anak mah ama apa Okiranya depinya anak mama turunlah depi dari onda talatak ditampeknya di sinan kalau kok dili nan depi ndak ada kana lainnya mengeceknya tamuhi pak utang punya bengke mengecek depi jo apa onde pak utang dangaban apa lah tuo bantu iko
Oh baduto apa jo depi bacali apa jo awak kato apa udah ndak ada kerajo risiko. Olah payah lupa ambo mencari lape ke daerah Balai Lasa kironyo udah masih siko penduto gadang badan apa Tuhan. Oh jangan kenapa kesumbayang baduto lainnya badan apa jo anak-anak apa bacali jo ba itu kato badan depi mandanga kato depi tadi pak alem apa inyo ndak menjawe pak utang tadi baru nyualim ke mangece. Onde dia kanduang depi dia indah apa do dia nan salah badan dia diri udah depi. Kok kaberang-berangi udah kok kababunu lah udah nan apa jangan disalan. Apa bana mamasan kan bake matu manyo bake liau bapasan udah kapa iyo kapa utang punyo bengke yo dia. Kok datang badan diri depi bertanya tentang tubuh dah kaban dah ado di bengkelai manson dah ado tinggal siko dia. Oh manson dah ado doa karajo siko ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang. Oh ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana di sinan kalau kau dipandang maalun hinyo sekali. Oh baru bakatonyo depi tadi jadi ndak namu doda udah watamu jo depi ndak suko udah nampak depi doda. Pokoklah udah sabantu itu tarimo kasih dah banyak-banyak depi babali madai nak nyolai yoda. Oh depi balik leda kato badaninyo urang disukoi ndak namu manamu awak ba itu kato badaninyo inyo menangi mengecek dake alim nampak dia apa punyo bengke. Oh baru bakato pak utang tadi dangalah kalian nambah dua ndak elok do nak sabantu itu mengecek lo elok de bengke ku aja menangi bekoyo bapak menangi mana apa itu kato pak utang mau talah kalian nambah dua. Oh dia pak kalapau dulu bercerita lah nak di dalam bengke biar pak kalapau laman kok minum japui lah air nak Oh barangkenyo apa utang tadi dek lapai pa utang dari bengke tinggal alim jo si depi setelah tinggalnya nambah dua baru bakato badan alim. Onde dia kanduang depi dia ndak baniat do dia jauh dia pi ko ati udah ba alo rasonyo ingin bertamu jo si depi yo dia. Oh tapi ba mengaban mama udah datang ke rumah kok sempat dake jo depi tahu si mama badan udah tahu si mama badan awak yo dia. Oh mungkin mande depi nang kama buang mama udah daripada mama tercampak biar mengalah dia badan udah. Oh biar mengalah depia badan udah baik itu kata badaninyo mandanga kata dari alim di sinan kalau kau dipandang. Oh ndak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana mandanga kata alim tadi onde dah alim sayang depi oda.
Depi sayang kabake udah ko iyo itu alasan udah dan ade udah kato Depi. Kok sempat mama tercampak de ulah karajo awak tercampak ayah di mande Depi yoda. Hoyola mama badan udah ya pai Depi barangke nak tinggal mande sama seorang manga itu lo batakui andai. Manga itu lo danan udah takuian ba itu kata badaninya mandanga kata rupo itu disinan kalau dipandang. Hati tambah sanang yu sajuk di dalam kiro-kiro bagalak-galak dalam bengke dari manangi kabagalak basanang-sanang kaduonyo. Bakato badan dirinya onde udah dengan bana batanyo Depi kau udah iko dan dake ondanan udah buka bantu iko mendanga katoco itu galak lah badan dirinya jawaban badan alim. Kok kucuik dia baputi bantu iko namanya penutui kepala bosi dia. Iko namanya dia penutik bosi ba itu kata badaninya mandanga kata rupo itu galak malenga badan Depi. Kok itu Depi lah tahu iko nak dana namo bosi bananga kata rupo itu iyo dia kata badan alim. Dek lah lama otak kama otak bakato badan diri Depi awi madai badan Depi. Mandanga awi bantu itu tunggu sabanta Depi dia udah ambil air kalapau. Kata sampai Depi menjawab jan dua botol londa air ambil ayo dah air saboto cie baduo badan awak dai. Cie baduo dah badan awak mendanga ketoco itu lah barangke badan sialim tiba di lapau ambil air saboto. Onyo ambil botol cie baru nyoba dake bengke aiko air dia kato badan alim minum lah air Depi dia baru bakato badan Depi sesuai juo dapi patah orang nantu minum dah olu baru nang ketek di kudian. Minum dek udah dulu air nangko kato ba sampai rupo itu jawaban badaninyo. Nyo minumnya di badan alim setonyo minum di badan alim baru Depi lo minum air Tuhan. Ado kato-kato dah dari dinantu ado kato-kato dah pantun bagara dinanggai yoda. Ditabang-tabang dah batang boleh rabanyo katanga sawati di dalam kok tadorongkan air saboto. Minum berdua dai. Mandanga kato dari Depi air di mulutnya alim masih ada menyambu air keluar lakanai muka badan Depi ada sayo kecek nama sabui. Mencaliknya airnya kanai muka Depi bagaluinya nabaduo nampak di pak utang dari jauh lah galak pak utang memandangi
mangko pak utang galak dari jauh nan tekana di badan pak utang dek karajo badan siali monda urang konak kana musuda ba itu kato oh hati pak utang oh nalimai indak to bilang no lamo bana dak guno to etong lamo maalun saja badaninyo oh maalun badanyo tadi de inyo lama mau tari watambah petang juo baru bakato badan depi pulang ledak katonyo kesialim dak lamo lai dawak ke taman okok tamat depi dari SMA kama menyambung depi age kabanan udah ba itu pulau jangan lupa janji jo sideng happy day jangan lupa ndak janji dah badan udah jangan lupa janji jo depi ba itu sekali katoinyo ndak guno to etong lamo yo jawaban badan alim insyaallah dia kato badan alim nan udai ndak kekalupo jawaban alim sambil galak ambil langkuk di dalam padi silaraknya di dalam tanah kok udah nak kalupo do dia ke badan depi anta depi lupo jo udah dia mantak kok udah nyo luponyo yo badan udah wa itu katonyo badan inyo di sinan kalau kok dipandangin ndak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana di sinan kalau dipandangi jawaban badan depi onde dalim dadang abana kalau itu nyoanyo nambah kaban walaupun langkok dah tumbuh di ladang silarak tumbuh dalam koto walau bajarak dah salah seorang nandepi alun kakalupo dai yo nandepi alun doda kakalupo ba itu bana katoinyo mandanga katorupo itu ala balik badan depi balik si alim tinggal di bengke badana Oenda disikodo to palamo nak guno to bilang lamo bana
onanare sare tuare malam sialemba oh hari malam nyonyo asialim laba balik laba dan diri alim ke rumah mande badaninyo oh tiba di rumah laka mandi selesai ganti pakaiannya lalu ke bilik alam Nyolalo ke bilik dalam sedang tidur di bilik dalam dak guna etong lama Oma alun saja badaninyo kalau nan badan pak diri alim sekalo lalu hari siang barisut tentu bersikola lain tarui juo Tuhan sekolah nyolai tarwi juo indak to bilang lamo bana abi hari baganti hari naninyo tetap rupo itu balik sekolah lama bengke abi harinyo baganti pakan abi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun indak to bilang lamo bana setahun jo 2 tahun oh disiko kalau dipandang lataman alim dari STM Balai Lasa tumpak di badan depi tadi latamat lo dari SM apa Olah tamat lo nyawa dari SMA itu kalau dipandang nanalim tamat lo dari STM ijazah sudah nyo ambil na lapor sudah nyo tarimo balik lainnya nak nyolai lah pulang nyo ke rumah satu na lapor lah baba di sini sampai ke tampik mandi satu tibo di tampik mandi onda talata di laman rumah satu onda lata turun lainnya dari onda nyotarui kalabu rumah baca assalamualaikum salam kata ayah jo mandi kabetulan ayah indak bakarajo lanai alim mati rumah Tuhan olah naik lo alimnya ada kata rumah setolah naik badan alim lah duduk dake ayah jo mande baru mengecek badan alim mande 100 ayah nan sayang badan diri alim yo ya alim lah tamat ya dari STM tamat STM Balai Lasa na lapor ala babao ijazah ya ala bami iko ado kato kamande duo jo badan diri ayah yo ya mulai kapado ya hari kini juo karano ya alim la tamat ijazah la dape alim tinggal nagari kambang yo ya barangke dulu alim dari kampung marantau alim samantaro mbot tinggal daerah lengayang untuang batamu ya yo nambai ya
Untung bertamu ya jona baik, mudah-mudahan bertamu jona nelok baik tu kato badan diri anak mandang kato rupo itu. Hosinan manjawe badan ayah duo jomande badan inyo yo pak. Honde alime anak kami harapan gadang nak kami berdua. Kenapa guno pemerantau aguno berjalan jauh yolime. Kondak bana na alim sekolah, kondak bana do mandi untuk menyaran. Kenapa merantau bana badan pandai mabian onda elok mabengkena. Hodilah menerumah yolim, rumah wak lain nak ditap. Pi jalan raya bean rumah nak di halaman. Ho buek sabantu pondok buruk, buek lah dulu bengket tumbuk. Kok laba piti ayah jo mandi baru dibalik kunci-kunci tagak seorang alim membengke yo nak. Ho mandang kato rupo itu menjauh badan diri alim. Kok batan juo di kambang dak kata lawan doya. Honjak nang kayo doya anak mama di badan awak inyo kuliah ya tamat SMA alim lah jale ke menganggur tentu membengke di daerah kambang alangkah malu. Oh badan alim yo ya. Oh biarlah lim ya berjalan jauh hilang di kampung sementara untuk tercapai karena bangai. Oh untuk tercapai akan baik itu kata badaninyo mandang kata rupo itu namande jo bapak nyonyo mande menangi jo kaba amande nak kamangece yolim. Oba amande nak menyampaikan yo nak. Kok kamu ngecek banyak-banyak mandi dah tahu dolimai. Kok kamu tinggal nak badan mandi dolimai. Kok kamu jalan jauh-jauh alimandi nak. Amak lagai nak bantu iko dolimai. Kok ayah lah 20 kok sempat sakit ayah jomande siapa menolong ni. Oh badan ayah yolimai siapa menolong badan mandi yolimai. Oh harapan gadang alimbana yona. Kamu menolong kami lah tuo, kamu bantu kami lah gae dapat alim. Oh berjalan jauh yo naik itu kato badan mandi Tuhan. Oba itu katanya badan mande menang kato dari mande baru manjawe badan alim mande mande sayang jo alim jangan berang dak mande kalim. Oh dipagai ndak mande kata paga jawi bali tinggi lompeknya ditagai ndak mak kata taga alim mande. Oh marantau jo mande.
Omandang kato dari anak teman wang ayah jomande menangi juo di kore si Aye mato badarai-darai mau jan labe aye mato jatuh cie la jatuh duo Oh tumpak di badan diri alim dicari tas sebuah diambil tas sekolah nangga elok masukan pakaian kesado Oh nyopa Onyo masukan pakaian kesadonyo disinan kalau dipandang baju lah sudah diambilnya ijazah ndak namu lupa nak lapor ndak namu tinggal lapor ala masuk kata si jasa pun ala juo onde ayah serato mande Ho selamat tinggal ya jomande ambo merantau dulu sementara kok lai dirantau barasaki berkirim ya besu alim babalik kau untuk ayah dengan mande ba itu kato badan anak O mandang kato inyo manangi ayah jomande onde alim ya nak mande karano nak berjalan jauh kasih kau duduk Hodak ke mande yona Ho alim seorang nak tongga babel yang yona Ho upiak siko si buyon siko yona Ho tamat sekolah kamarantau kamanyo mande limei kamangaduna Oba salam alim nyo ajo ayah nyo salam ayah sekali satu nyo jawe salam di ayah meniti ayah matu ayah nampak ayah nyo sedang menangi mengece alim lambe-lambe Honde ayah sayang jo alim ayah jangan menangi jo Baniat lah ayah di rumah duo jo mande badan alim Niatkan laki dapet karajo yo ya Oh niatkan alim barasaki asa barasaki di nagari orang Ayah jo mande nak kalupo alim bantu Oh ayah jo mande yo ya jangan menangi badan ayah Tuhan Oh jangan menangi ya badan ayah ba itu kata badan inyo ndak guna to etong lamo Oh di sinan kalau kau dipandang Onde nak kandung alim na karanuang kaba jalan jauh Ndak minta izin dulu ke si Depi Iyo kana mama alim Kato sampai sebantu itu Onde ayah dengan mana kau datang Depi Kemari bertanya tentang diri ambo Kaban sajo kasih Depi Mangko alim bajalan jauh Inyo kuliah besok Dep mawa indah Mangko nagari Hobat tinggal yo ya pada menanam ya
Oh loba lamba walimande elok sisa ngawi batugan pada di kampung mak juati risau elok nagari yo mak. Oh batingan onde mande kalau jalan obah dan kakang apau iu bali obah lanak bang ali parang-parang obah lidah ungulu di bali yang anak sungai Pangampan ambil lado di dalam Tanjung Karano anak amak nak kepai nak ke tanah rantau ibu cari odu sanak cari ayah angke oja puik dahulu kok pandai alim nak membawaan labi elok nyodin dekat kanduang nak kanduang alim nak oh makaratau madang dahulu sayang jualima oh babu babu ngobang tinggal mangai honde hobi alam rantau mande alim dolu ode di kampung mah paguno balun oh mande jaga dua mak saya nak mana lim jauh oh elo nak dirantau orang sayang jual malim oh jangan bagaduan nak jod sama gadang ngone oh alim na honde kok jauh nak bujung alim nak pemarantau di rantau alim nak dapet musibah banyo mande kamanolong ayah jo mande na urang banse oh alime
nak to bilang-bilang lama barang ke alim dari rumah tionai tupai otarui tampe pa utang dan ke bengke menyinggan onda badana Onda lama onda di bajalan lah sampai tempe pa utang tetaga onda di laman bengke Onyo cali alim babaju elo ado batas di belakang basandang sebuah baru bakato badan pa utang onde alim yana apa Oh batas kemana badan alim tahu sieko alim dari mande berang ko bapak dengan mande mangko sampai ado babaot asna Omandanga katonyo adipa utang sinan menjawe badan alim onde apa dangakan bana ndak ado mande berang kalim nam bapak pun ba itu ju onde pa utang dangabana iko makonta onda apa itu ma onda di halaman mungkin sehingga iko nyopa ambo kerajojo apa selamat tinggal badan apa Mungkin nyo badan diri ambo lah tamat pak bersikolah tamat STM balai dasar ni lapor ala ambo bau kok jasa sudah ambo ambil ambo barangke dah lupa dari kampung bo tinggalan daerah Kambang iyo kecamatan daerah Lengayang merantau ambo sementara Mandanga kato rupo itu baru bakato pa utang tadi onde nak kandung alim na ya sabab alim merantau aku salah Oh kami di kampung yolim ado tersinggung alim jo apa ado tersinggung jo ayah alim atau jo mandi sekalian Mandanga kato coy itu jawaban badan alim oh apa nan punyo bengke yo pak honde pak utang dah ngabana ndak ado apa do ama nyinggung alim ndak ado tersinggung salamu kita bakawan oh salamu pai di bengke apa walau kamande dengan bapak tapi tumpak di badan alim yo pak oh mangko batinggan daerah Pasakambang lah jali anak mama ambo Hoinyo tu tamat dari SMA tentunya mulai ke kuliah nanambo lah kabaranti malu di depi pak anak mama pak Oh malu di depi mapa anak mama wa itu kato badaninyo ndak guno to etong lamo bana mandanga kato dari alim sinan bakato badan apa jadi tu nak nang maluan kalau masalah yang untuk kuliah di mang kandak berkuliah apa menyaranang berkuliah bara banyaknya yang biaya kuliah biarlah apa nak tukang agia saja nang berjalan jauh yolim oh apa sayang lim kabake alim mendanga kato bantu itu jawaban badannya diri alim onde pak utang nanelo ati yo pak Oh biarlah indak lepak ambo sekolah biarlah indak berkuliah na niat di dalam hati ambo merantau samantaro pak Oh awak merantau pak sementara ambo tinggalan dulu daerah Kambang ba itu kato badaninyo Oh mandanga kato cuy itu dan ndak dapet dilarang-larang nyuagi piti di pak utang iko piti nak untuk balanjo elok-elok di kampung orang
Elo-elo nak di tanah rantau kau ndak dapet alim karajo kok maraso susah di negari orang balik ke kampung dak ke apa dimangkan ndak membuka bengkel apa tolong modal bara banyak nyoba itu kato oh badan apa mandanga kato depa utang lasana ngati badan alim nyo ambil pitina nyo agi masukan ke dalam saku selamat tinggal pak badan apa rilan jari payah apa walau pitina apa agi walau ayah pak balian walau onda nambo pakai nanambo kaba jalan jauh anta mati di tanah rantau anta mati di perjalanan nambo jangan dia giedoso apa oh mandanga kato dari alim jawaban di pautang onde nak kanduang alim na elo-elo ang dirantau orang kok susah balik ke kampung tamu ya apa oh di bengkel oh ne alim kato sampainya dari pautang terima kasih pak banyak-banyak ambo tagak di sebarang jalan menunggu otopak kekal lalu mboaran dulu jalan ke Padang ba itu kato badaninyo yo inyo nan sadang tagak-tagak sadang nyo tagak-tagak wana lalu la oto ke Padang otonyo sekutiko la lalu musti karing ilama Malalalunya musti karila setolalunya musti karila sia supirnya sekutiko si kombo anak rampunggasan itu orangnya pak nama mbak otonyo ambe otonyo la baranti oto sekutiko la naik badan diri alim satu la naik ate oto la duduk inyo di bangku alim duduk oto bajalan yola jalan musti kata ditinggal apa utang dalam bengke matinggal apa utangnya dalam bengke sedang oto di jalan ju oto bilang oto sedang jalan lah lewat daerah Pasakambang menampu daerah Kasih Putih di malu hati sialim mata kamamang jodepi lah bapi sakasih lalape nagari Kasih Putih nampak daerah Padang Tae di malu indak kawa pikir kandak si depi alun lang ape
Yo kanda jo depi alun lape nagari padang tae menampu kampung ampiang para kanda jo depi alun lape dape la jauh badana Lape nagari nyo ampiang para lati boto di alay tababang kuburan Cino lun sampai kasih badan awak dapet babawa la carai jauh apa bilo batamunyo dia kan buang Oh lape nagarinya kuburan Cino latibo di sungai Sira baru nampak pasasuran tie sadang kasih lah jauh pulau duduk anta kamari anta bantu orang bodoh lah dia. Oh di baping Lape nagari Sisuranti na nampak daerah Silansano nyodaki Bukit Tarata. Oh di malo takkan namu bodoh di bapikir lamo jauh bantu iko galaksi dengepi nampak nampak dia. Onde lape labuki sitarata labatang kape pak nanyo jalang patui galaknyo depi nampak sabab nyoba kojo nak pisang Malape nagarinyo abatang kape menampu cando simpang tabe di daki si Bukit Pulai. Di malo awaknyo tak kacame bahkan dak lah kapaya dape sababnyo badan lah bacang are di Lape nagari Bukit Pulai latibo di sungai Nipa sadang kasih awak baca letang si depi nantaka
Oh sedang oto berjalan yo tinggal noto sedang jalan to japui orang di kampung yola badan diri depi anak mama di badan alim. Oh kiranya inyo latamat pulo latamat lo dari SMA na lapor sudah nyoba ijazah lah diambilnya. Diganti pakaian jonan elok diambil sekali kontak onda keluar onda dari rumah jalan lainnya badan depi. Orang cana badannya diri depi kamaja alim jalan-jalan aja rencana main-main kondak ke Kasih Putih kondak ke Sumedang di pantai Cinta Rami juo. Oba itu kata badaninyo itu nantakana dalam hati sedang di hati onda juo menuju rumah mande. Alim menuju rumahnya mandi alim indah lamon dari jalan tiba waktu yo jangkonyo lah sampai ke rumah badan ete iyo lah mandi badan alim duk bako dari badan depi talata onda di laman rumah lah turun depi dari onda nyotarui ke labu rumah satu tiba di labu rumah gadang. Satolah sampai dekat pintu baca Assalamualaikum. Etik jo apa sedang duduk menjauh etik lambe-lambe. Waalaikumsalam kata etik mencari inyo kalau rumah kironyo anaknya nala datang. Iyolah anak badan kakak. Oh nak pisang dari badan etik ala kato badan mandi alim naiklah depina anak etik naik. Oh naiklah depina anak etik satu mendanga kato coy itu dicali etik jo apa nyo sadang bamanung bana mamanung duduk di kurisi aye mato manitik-nitik mencali etik lama nangis. Oh barunya naik badan depi onde etik dengan bana dia kote etik menangi manga menangi etik jo apa yote. Oh aku sabab karena nyokaban latik pakai depi anak sakit tubuh etik kotak bapiti epi agi itu kato badan anak. Oh mandang kato dari anak jawaban badan ete onde nak kandung epina eyona. Oh ndak ada tubuh adonan sakit ndak ada badan nangilu hati ete. Oh sadang nyoi boyona atinan sadang mamang bana mangko menangi kami badu mandang kato rupo itu. Oko itu latihan batanyo mamang hati ado sababnyo datang kote ayah badan depi kane berang jolai badan ete iyo kane berang ko di badan ayah atau di mande badan depi kabalate jantak kui lo ko berang ayah ko berang mande biar depi lang di rumah yote. Oh mandang kato dari anak onde nak kandung depi na oh mangko menangi nak badan ete tumpak di anak badan ete iyo sialim kekak depi sialim lapaina. Oh dari rumah yo piye
Alimala berjalan jauh yona ala barangke kakak depi opiai. Oh mandanga kato rupo itu mandanga si alim la barangke mangko depi. Oh nak menjawab dopa ndak adonyo jawe lahi katoete bamanuang duduk di kursi nampak foto badan si alim foto tagawi pak foto di dinding foto rombongan samo SD dulu ado si depi ado guru yo pak onyo ambil foto di si depi onde dalim sayang depi ndak mengecek doda udah kepai ndak ado ibu oh badan udah dodai ba itu kato badan depi tuan. Ona ado sayang doda udah kadepi nak mengece udah kepaya salah depi bertunggu ba itu kato badaninyo baru mama kato depi kaete hondete serato apa tentu basabab te mangko bakarano mangko udah pai marantau yote. Oh aku sabab dek karanonyo mandanga kato cuy itu akato etik menjawi. Honan sabab nak jo karanonyo mangkonyo alim berjalan jauh. Inyo lah tamat dari STM nan depi tamat dari SMA yona. Hotan tunyo depi ke kuliah inyo lah jale pengangguran depi kuliah inyo indaknyo malu kabake depi mangkonyot paina. Oh berjalan jauh yona ba itu kato badanete tuan. Oh mangkonyo paina berjalan jauh mandanga kato coy itu yo bodoh bana dawa yo bodoh dalim kakak epi de itu berjalan jauh alang kapan dia. Oh badan udah dalim alang kapan dia nyoda badan udah ba itu kato badan depi sinan menjawe mande alim. Oduo jo bapak sekalian onde nak kandung depi na esa ibu hati depi bojo le apa jo ete anak seorang berjalan jangan awela oh depi. Oh kok sempat sakina kami nambah dua sia kamanolong apa jo ete. Harapan gadang bagi alim kini nyoba jalan jauh hati siapa mana oh nak kaing
badan depi anak etek masih berkumpul jo ayah jo mandi lai jo kabak kuliah tapi kok nasib nak kami berdua. Kok sempat pan yang sakit kepala nang kamanolong nak indah ada anak seorang merantau jangan awela oh depi memandang katonyo badan etek barunya pacik tangan etek jadi depi anak etek tu doa itu sekali kato depi kato sampai etek menjauh honde depi anak kami depi yo jona anak etek tapi depi tampe bajau sama laki anak etek tibo sia manolong badan kang amina Yo sialay nang kamanolong kami nambah dua itu sekali lah kato ete iyo lamande badan alim duo jo bapak badan inyo baru bakato badan depi ete dengan bana walaupun jauh late badan diri depi kok sempat berkuliah bana badan depi kok balik depi dari kuliah ambo cali ete kamari depi cali ete ke rumah ete jangan menangi juote onde tek dengan mana depi balik letek ke rumah depi selamat tinggal etek jo apa mandanga kato rupo itu hello nak depi babalik bawa onda jan kancang bekota jatuh anak turunlah badannya dirinya setelah turunnya dari rumah letibonyo di labuh pintu tarui lainnya kalaman yo sampailah depi deke onda kontaknya beong star letibo lah idui ondanya tadi onda idui andelnya masuk jalan lah onda badan depi yo tuane oh jalanlah onda badan depi sedang onda berjalan ju ibu hatinya indah kemain dah adu awaknya lagi kabar pada sodalim oh
kakak ladang ndak lama ndak do di berjalan sampai ke rumah mandi telah tak onda di laman rumah depila naik ate rumah satu tiba di labu rumah ndak ada do membaca assalamualaikum naik nyotarui ate rumah nyotarui ke bilik dalam mandi jo ayah sedang di ruangan tamu seto tiba di bilik dalam nyo ambil bantal di si depi nyo ambil bantal batangi si mai manyo ambil bantal nyo tangisi menangi juta isa-isa aye mato badarai-darai bak manik putih tali nyo bak intan putih pengarang jatuh cie lah jatuh duo nyo timpo bantal de aye mato nak tabado ibu nyo do hati depi sedang menangi dalam bilik datanglah ya jomande nyoma malah datang ayahnya ajo mande nyo seto datang ayah ajo mande nyo calik sawakat tu itu anak lah menangi tak isa-isa lah sadan-sadan di menangi mata dangan nak menangi tak isa-isa nak mande duduk sampiang dan ayah masuk kepala dia nak kandung dia pina yo aku sabab karanonyo keluar depi tadi elok juo kini balik ke rumah na biasa tiba di labu rumah baca assalamualaikum kini tarwi jo kini kolona nanta jadi yo aku sabab karanonyo mangko menangi anak mangandena yo mangko menangi nyo anak mandi mandanga kato rupo itu baru menjawik badan depi o ayah serto mandi danga de ayah elok-elok danga kato di badan mandi kotak keraju ayah jo mandi nak kesampai jadi bentuk iko ba itu sekali kato anak mendanga kato badan anak menjawe ayah jo mandi alo salah piek badan kami mangalo kami bersalan coa jo kami lenak nambah duo nak onda baru babalian onda baru nak sekolah babali bala besaran ko ana bakandan dado nambah tagar ko galang babalin cincin babalin subang babalin ana mode-mode lah babalian ba itu kato ayah jo mandi ajo salah badan kang amina mamandangala katonyo dari ayah duo jo mande badaninyo kini danga di ayah dengan mande jawe elo-elo ya aja meruto-ruto ke beruto ayah kawa depi beruto lo besok kaya jo mande ba itu sekali kato anak kato sampai ayah jo mande lah menjawe jadi nak kato badan mande nanaya ba itu pulo Avana piek kawan tanyoan ke kami nambah duo na
tanyoan ke kami nak nambah duo apa kok sabab karanonyo aku salah badan kami mandanga kato ayah jo mandi baru mengecek badan anak dulu ayah pernah ndak ke tempat etek berang-berang ketek tiba di rumah etek mengadu ke depi kok sempat ambo dakek jo dalim kok bakawan juo kami badu ayah ke berang beke etek na mandi ba itu juo ke bagadu-gadu jo ayah ke bacampan ayah itu beritanya nandape kinilah sanang hati ayah kinilah pue hati mande dalim marantau jangan madalim ya marantau jauh kemanakan kontan di badan ayah ndak ado do ya bandu andu maya lah jalinyo ama mande adik dari apa do ayah ko ayah kakak dari mandenyo ndak kemanakan kontan ayah tu nandalim manga sampai ya coy itu bana namande ba itu pulo mangalo kok sempat ambo nambah kawan jo dalim mande lo jo ayah ke bagadu ke bacampan lo ayah bagai ba itu kato badanana yo kinilah depi ya merasakan kinilah depi basan saro dalim merantau jangan mandanga katonyo dari anak menjawi ayah jo mandi jawaban badan ayah onde nak kandung depina jadi tu nak nambah tangikan ndak kalamu dona alimaran tau lamu jo lambe pasti pulang yo jangan menangi juo mandanga katorupo itu menjawe depinyo sedang menangi tesadan tesadu di mangece danga de ayat sabananyo yo siaka balik dari koto tumbuh lalado dalam pala sadang rang jauh lah mencinto mano dalim bakoa Omandanga kato dari anak baru mengecek badan mande nani tu jana diambil pusing mana kini lanjui sekolah dulu kini lanjui nak sekolah dulu jana lim lolai dipikiran mandanga katoco itu baru menjawe badannya upiak depi kok didanga kato mande danga di mande yo elo kok berang mande berang lah kondak sekolah depi mande kamanga kondak baraja mo kamanga kok kadi bunuh lah mulai tutu badan diri ambo mande itu tunyo badan diri depi tas rambo nang kemalakuan ba itu kato badan ninyo kok mande kandak kuliah lah kato badan depi kok ndak kuliah ambo mande kamanga ba itu kato badan anak
Mandanga kato anak lapanit lo mande badan depi iyo lainyo sekutiko di sinan mande kamangecek duo jo bapak upiak depi balambe nyo mangecek onde nak kandung nak sayang ayah onde nak kandung sayang mande ko itu nak kaban mangalo depi kami bae mangalo depi kadibunu dari ayunan nak bagadangkan lagadang sebantu iko depi sorangnya anak kami mangalo depi kababae yo nak kini kok dapet kandak nambah duo tarwilah kuliah nak mande kok babalik badan sialim barisu etongan nawak buwe na Oh barisu etongan mana kita buek baik itu kato badan ninyo mandanga kato bantu itu barulah sinan ninyo piak depi barulah duduk dari tempat tidurnya ambil tangan ayah jo mande oh lain dak mande kabaduto lain dak ayah kababohong baik itu kato badan ninyo ko balik dari besok yo tanyon yo ya tanyon yo mande baik itu kato badan anak oh mananga kato coy itu picayo lana kato ayah kalau nam badan diri alim itu putui di badan ayah mamanyo oh buyong alim mana oh sadang mengecek dalam bilik balam teranggo tetanggo manyang taurai hati pintu oh salam ta'azim badan kita ahli seketek tentang itu walau dia ahli sinan juo tinggalan badan si depi sarato ayah jamande to japui ahli mate Oto japui si alim mate oto di ma oto nyoto tiboan la tibo oto di starusan la pena garis si tarusan la nampak jembatan du apa Ola nampaknya jembatan dua lape negari jembatan dua nyok tampu si kampung duku hati siapa ndak kaibo bilo jo depi dia kawatamu yo dia Ola lape negari daerah duku la nampak baruang balantai la kapaya dia badan batamu Auda jo kampung la bacare dia Ola penagarinyo baruang balantai la nampak daerah sungai lundang tibola oto di siguntu Hodek jo kampung dia badan bacare alamat lamo bacare panjang udah jo kampung lah jauh sabana jauh dia Ola penagari sisi guntur dikidakan tu tribusi lah nampak bate pesisir
di malo awak ndak karusu. Ojo depi badan lah bapisari kini. Alamat kandak tak kabuli. Ba itu kato badan alim lape nagari batai pasisi. Oma nurun nyoto kabungui yola kapaya di kandak ko boleh sabab nyotali hampir putui tuan. Ola penagarinya kampung bungui mandaki ke bukit lampu lah tiba di sungai Barame lah nampak daerah Gawang. Oto bajalan tarui juo indak di jalan di Palamo di Sinan kalau kok dipandang agak saja di badaninya. Naninyo tatap ate oto di Sinan kalau dilihat ndak lama to di jalan sampai kalau ngoket kota Pangadang tuan. Oh sampai ke loketnya kota Padang satu tiba to di loket baranti oto ditampeknya satu baranti ditampeknya penumpang lah turun ke sadonyo nanalim lah turun pulo. Oh satunya turun pak dari oto. Oh ala bajalan di loket tadi mencalik suok jo kida maengong keri jo kanan layangkan pandang nan jauh tukian pandang nan ampie. Oh mencalik kamere nan tagayui di Sinan kalau dipandang dicalik tambangan noto banyak. Ado tambangan ke Medan, ado tambangan ke Kadumai, ado juo ke Pekanbaru. Oh ado tamere ke Bukit Tinggi, ado nan sampai ke Palembang, ado ke Curug Bangkaulu, ado ke Jambi, jo ke Bangko pae. Oh ado jo sampai nyoa ke Jakarta ba itu kalau dilihat indak to etong lamo-lamo di Sinan kalau badan alim. Ho kamalako rantau botuju kamalako rantau kambo adang ba itu kato badan ninyo baru tekana di sialim. Hokok mo tuju rantau ke Medan tangguang yuo ambo marantau mo jajak daerah Pekanbaru itu talampau dakek bana kok dituju daerah Palembang di Sinan mati batuja ndak joka dapet jaya do badan awak. Hokok disampaian rantau ke Jambi manakik karet tio hari laka susah duit di Sinan. Oh di alam tuju daerah Jakarta nyo ambil sekawa katu itu nyo ambil tiket sekali nyo tuju rantau ke Jakarta pae. Yo otonyo nyo sekutiko nyo ambil tiket sekutiko diambil tiket Gumarang Jaya ba itu kalau kok dipandang. Ho tiket lah sudah diambilnya menunggu waktu ke Barangke jam 3 bekoto Barangke ndak lama inyo menunggu pemberitahuan ala datang Jakarta Padang ke Barangke Padang Jakarta ke Kapainan noto Gumarang Jaya ba itu kato badaninyo. Nyoca liat sawah katu itu anyo toko dipandang lanai oto badan alim lanai Gumarang Jaya dari Padang ke Jakarta lakalamuang awak di olah dapet batamu depi udai.
Lakalamonyo dapat batamu itu kato badan alim dek naik kate oto penumpang naik kesadonyo satola naik penumpang Gumarang Jaya barangket dari loketnya kota Padang Jakarta nangkanyo tujuh tuane. Oh indah to bilang lamu dek lah keluar to di loket di kota lari nak bisa kancang. Oh sadang di hati oto juo ibu hati bukan kemain banyak nanyo ibu anis sialim jauh jo mande iyo juo jauh jo depi. Oh iya laju oh depi indak to bilang lamo sedang di hati oto juo hari ado lepuk ampe meningkat ke pukul 5 letibo di pukul 6 anggaran pukul 7 sanjo menjawab pukul 8 sedang di hati oto juo tinggalan badan diri alim di japui mande jo ayang anyo mai. Madi japui lah mande nyo ajo ayanyo sedang mande duduk pae di kurisinya pai ke bilik dalam sedang ayah duduk ju pintu rumah kena lawat tutui. Hari ado pukul 9 mengecek lah ayah badan alim ke bakit mande badan inyo onde dangan di dia kandung dangan lah di mande alim buka pintu dia kata ayah alim keluar badan mande alim atua pintu buka agunonyo pintu dibuka bakato badannya diri ayah dari alim mangko pintu dia jangan ditutui sabantalai anak bang Ali dia. Malah jam 9 madi hari cuy ko biasanya alim jam 9 pulang dari bengkel dia balik dari bengkelnya mandi sudah mandi makan sudah makannya lalu ke bilik dalam iku hari jam 9 mangana alun jo pulang. Ba itu kato badan ayah menanga kato ayah alim menangi mande menangakan. Honda tuan dangakan mana anak awak pai merantau mangajo itu nambah sang abui di mangajo itu tuan nambah sabui baas sebenarnya ayah alim ko indak tekanan awak lepas merantau itu lo kecek bakal luakan mendengar kato dari mande alim onde dia kandung mande alim lalu po badan diri ambo nak takana anak lapai kato hati di kampung ju.
Kata hatinya dia di kampung juga nak mau sangkut seketik juga rasa sialim kau balik maka pintu bersuruh buka. Oh menangah kata ayah Halim jawapan mandi Halim mula awak lay ke dalam bilik lalu lalai badan diri awak jangan kecik cuy itu juga lah oh Tuhan Oh kata sampai di mandi Halim jawapan ayah Halim dengan kemana di dia kandung kok mengantuk adik lalu lama lambo dia lah di kurisi nak namu lalu do dia Oh matola ambo memangnya merah dia bunga dadok sularonyo jatuh batimpo mato siapa dia kena mulalo anak seorang dia merantau pulau mandi Halim Oh mandanga katonyo dari ayah Halim sinan lah duduk mandi Halim dake ayah onde tuan dangakan bana ndak elok do tuan sebantu itu sesayang-sayang tuan sayang awak Halim laiba itu sekali kato mandi Mendanga kato mandi Halim jawapan ayah Halim jangan mengecek lo lay kato adik-adik lo nan sayang lah awak Halim lay kau nak percaya adik lo adik lah awak pemantau asal lay balik anak awak ba itu kato badaninyo dari ketik batimang-timang kalapau Halim bajolang lagadang marantau jangan awadi banyak nantakan nama dia di badan ambu awak pai betukang kuli bangunan ko ado beko wado pengacuk nyolabian di urang bagi walaupun roti baru polimpiang walau nyobantu onde-onde ko tibu arisan jo simpan untuk Halim bawa balik ma bagian kanak tibu di rumah Ati siapa dia nak kaibo kini Halim hilang di kampung dia Mandanga katonyo rupo itu jawapan mandi Halim dah elok do tuan sabantu itu Tuan Malaya do sumbayang dak perai tuan do basumbayang tio waktu tuan solat ko dapet solat badan tuan sedang sumbayang tu sudah sumbayang baca doa niatkan anak awak barasaki jangan sakit-sakit indah badaninyo baniat tuan sudah sumbayang umur panjang rezeki murah penyakit jauh kenala capek jo anak balik kampung barasaki juolah di rantau orang ba itu kato mandi Halim jan tuan sabantu itu tenei Yo jan tuan sabantu itu baniat sajo awak baduo supaya laki anak balik kampung ba itu kato mandi Halim
Yonan malam semalam itu yo ala tidur sarumahnya tinggal mandi dengan bapak to japui ali Mateo.